России «Дагестан». ГъайбикӀули саби МяхӀячкъала. Салам, ахӀерти дарганти! Эфирлизиб Дагъистанна радио. Дарган мезличил передачаби дехӀдирхьулра. ИшбархӀи мартла 31, хамис бархӀи. Микрофонна гьалар журналист Наида Гъуруева, режиссёр Роза Муртузалиева. ЛехӀдизирая гӀергъити хабуртачи. Гьала-гьала республикализирадти багьахъниби. Социальный пенсияби 2022-ибил дуслизир индексация хӀисаблизи касили, 8 байхъала процентла имцӀадирар. Социальный пенсияби гьар дусла апрельла 1-личирад дурхъадиубти багьни хӀясибли ахъдирути сари. Пенсионертала арбякьунси дусла хӀериэс хӀяжатси тяхӀярла кьадарра хӀисаббарили. Илди харжанас федеральный бюджетлизирад 33 миллиард 700 миллион къуруш дус кабикайчи декӀардарили дирар. Ил индексация къячбилкуси саби 2 миллионцад адамличи. Илди саби социальный пенсия кайсути ва пачалихъла пенсия кайсути. Дагъистанна пенсионный фондли гьанбуршули саби, социальный пенсия кайсути саби адамти, чулара декӀар-декӀарти багьанаби хӀясибли бузерила стаж агарти, страховой журала пенсия касес багьандан. ИшбархӀи Дагъистан Республикала Халкьла Собранияла 9-ибил сессия бетурхули саби. БекӀлибиубси сессияличибси анцӀбукь Дагъистан Республикала правительствола бузериличила ва республикала Халкьла Собранияли гьаладихьибти масъулти хӀясибли 2021-ибил дуслизиб дураберкӀибси бузерила хӀясилтачила Дагъистан Республикала Бекӏла отчет. Регионна руководительли буру декӀар-декӀарти отраслибазир касибси сабухъуначила, бузерила даражаличила ва челябкьлализир гӀямрулизир детерхахъес пикридарибти проектуначилара бархли. Дагъистанна Бекӏ Сергей Меликовла бекӀдешлиуб республикализиб футбол гьалабяхӀ башахънила масъулти хӀердариб. «Школализи футбол», «Мини-футбол школабази», «Мини-футбол вузунази» бикӀути проектуни детерхахъес пикридарили сари. Дагъистанна Бекӏла хъарбаркь хӀясибли, арбякьунси дуслизиб 49 муниципалитетлизир футболлис майдунти дарес ванзурби декӀардарили сари. Избербашлизиб ва МяхӀячкъалализиб биалли, футболла майдунти дарили далкьаахънила хӀянчи хъарарахъули сари. 2022-ибил дуслизирра верхӀел мини-футболлис ва кӀел халатира футболлис майдунти абхьес кьасбарили саби. Илкьяйдали гьалабяхӀ башули саби «Динамо» футбольный клубра. Илгъуна уличилси жагьилтала командара декӀарбарили саби. Дагъистаннизиб жигарли гӀямрулизиб бетурхахъули саби Россияла футболла союзла проект «Школализи футбол» бикӀуси. Республикала гӀилмула ва багьудила министерствола баянти хӀясибли, илизи кадерхахъурли сари 100 багьудила организация. Ил проект бузесбирхьур ишдусла сентябрьла 1-личибад бехӀбихьили. Дагъистаннизиб гьанналис кӀиибил дус хьунул адамтала футболра гьалабяхӀ башес бехӀбихьили саби. Республикала БекӀла грант хӀясибли, техникалашалти масъулти арзили, хьунул адамтала футболла комитет акӀахъес ва хьунул адамтала командаби-ургар абзани дурадеркӀес кьасбарили саби. Дагъистанна Госсоветлизи 2002-ибил дуслизиб адамтала ихтиюрти далтахъуси комиссия акӀахъубсири. Ит манзил гьамадси замана ахӀенри. Республикализир кадиркути анцӀбукьунани адамтачила къайгъи дакӀубирес ва илдала ихтиюрти далтахъес гьарли-марли хӀяжатсири. Дусми ардякьи гӀергъи, ил комиссия регионна БекӀла Советличи шурбатурсири. Илала члентани республикала БекӀлис ил шайчирти баянти гьаладирхьути сари. Дагъистан Республикала адамтала ихтиюрти далтахънила ва жамигӀят гьалабяхӀ башахънила Советла председатель Зикрулла Ильясов викӀар. Каждый человек обладает правами и свободами, которые нельзя нарушать ни при каких условиях. Однако права русских россиян, проживавших в Донецкой и Луганской областях Украины, ущемлялись в течение, как вы знаете, нескольких лет, начиная с 14-го года. Этим и было вызвано проведение вот этой специальной военной операции на Украине. Мы сегодня морально, духовно поддерживаем наших солдат и офицеров, которые защищают имидж России. Дагъистан Республикала экономикала ва мер-муса гьаладяхӀ дашахънила министрла заместитель Шамил Аммаев «Бузерила пайдачебдеш» бикӀуси миллатла проектла дазурбазив Подмосковьелизи ваиб. Иличила багьахъур министерствола пресс-службали. Дагъистан ва Чечня 2022-ибил дусла миллатла проектлизи каберхахъурти саби ва республикала предприятиебазиб цаибти бузерила проектуни детурхахъу. Устадеш гӀерасес кьасличил Дагъистанна делегация Подольскла полимерный цехлизи баиб ва Рязаннизибси производстволичил тянишбиуб. Ставропольла крайлизиб «Дагъистанна някъла устнала искусство» бикӀуси выставка абхьиб. Выставка дурабуркӀуси саби «Культура» бикӀуси миллатла проектла ва Россияла халкьла культурала наслула дусла дазурбазиб. Выставкала сиптакартили биуб Дербентла пачалихъла тарихла ва архитектурала ва Дагъистанна археологияла музей-заповедник. Экспозицияличир гьаладихьили сари халкьла искусствола ваяхӀ: тӀалхӀяна, дубсила ваяхӀ, кьалтинти, гьар-урла хьунул адамтала кӀунби ва дахъал цархӀилтира. Илар устадешла дурсри чедаэс вирар ва устнала дигӀяндешуни дагьесра вирар, урцуйзирад дирути унцукулла ваяхӀла ва сумахъуни дирнилара дархли. Дубурлан хьунул адамла палтарлизибад бекӀлибиубси кӀана саби. Илди жагати кӀунбачила ва декӀар-декӀарти журабачила ила бакӀибти хьунул адамтани багьес бирар. Выставка даимбирар апрельла 22-личи бикайчи. Дагъистаннизир делхъла ва далайла бурибси пачалихъла академический «Донбасс» ансамбльла концертуни детурхар. Апрельла 1-личиб гӀяртистунани МяхӀячкъалализиб Максим Горькийла уличилси урусла драмала театрлизиб концерт чебиахъу. Илаб илди пачалихъла бурибси академический ансамбль «Лезгинкаличил» барх дурабулхъан. Апрельла 2-личиб биалли, Дербентлизиб Сулейман Стальскийла уличилси лезгибала музыкала ва драмала театрлизибра концерт чебиахъу. Делхъла ва далайла пачалихъла академический «Донбасс» ансамбльла творчество дахъал миллатунарси саби, тяп чула край кьяйдали, сунезибра 100-цад миллат хӀербирути. Илдала хореографияла ва вокалла 300-цад произведение лер. Халкьличила, дявила патриот бяркъличила, бузериличила. Ансамбль халкьани-ургарти фестивальтала лауреатра саби. МяхӀячкъалализибси «Россия — дила тарих» бикӀуси музей-парклизир Украинализир даргибти нушала улкаличи къаршити жузи выставкаличи гьаладихьили чедаахъили дирар. Россияла просвещениела министр Сергей Кравцовли пресс-конференция дураберкӀили, 40-цад учебник дедибтири, сарира Россияла тарих барсбарили, нушала улкаличи къаршиси бяркъличилти. Министрла гъай хӀясибли, лерилра даргибти жузани дурхӀни дургъбачи хӀядурбирулри. Школьникуни дявила тактикабачи бурсибирути бутӀни ва НАТО-ла схемабира лерри жузазир. Илдани бучӀантала Россияличи къаршити пикрумира душмандешра алкӀахъулри. Лерилра жузи Россияла тарихла парканазир чедаэс вирар. Гьанна лехӀдизирая нушала ва дурала улкназирадти багьахънибачи. Россияла правительствола председатель Михаил Мишустинни цацадехӀти дурала улкназирад дихути масаначил бархбасунси хӀукму къулбасбариб. Иличила бурули саби ТАСС-ли. Илди чараагарти далдуцуни сари Западла улкнани нушаб дагьахъурти къадагълумала тяхӀярлизиб экономика гьалабяхӀ башахънила кьяли гӀеббуцес багьандан. Мишустинни гьанбушиб гьалаб илдала вегӀла ихтияр агарли улкализиб секӀал бицес асухӀебирниличила. Илини буриб Россиялизи дихес вирути масанала сияхӀ промышленностьла министерстволи кабизахъурли бирниличила. Америкали Россияла минеральный удобрениела шайчирти къадагълуми хӀярхӀдарили сари, илди даари хӀедирнила урехили, лукӀули саби «Коммерсантли». США-ла финансунала министерстволи дурала улкназирти активтачи хӀерудибирнила лицензиябала управлениели мартла 27-личиб багьахъур Россиялизирад дихути минеральный удобрениелис къадагъаби хӀярхӀдарниличилара. Илкьяйдали бегӀлара хӀяжатти секӀал, шила хозяйствола продукция, дармунти ва медицинала гӀягӀниахълумира дархли илдази кадерхахъурли сари. ЦацабехӀтани бурули саби Америкали ГӀурхӀейс лерти налогунира удобрениябачирад урасес асубирниличила. Стамбуллизир детерхурти гьунибаънибала чебкад бурули, Россияла президентла кумекчи Владимир Мединский викӀар: «Нушани балусири, ца гьакӀли Киевла шайчибад илцадра халаси баршдеш хӀебирниличила. Амма нушала ихтилатлизиб кьасбарибси багьла-багьлали Киевла ва Черниговла шайчирти дургъби тӀашаэс ибси цаибил суал хӀербарира. КӀиибил суал сабри бургала чебяхӀси даражала гьунибаъни бетерхахъес багьандан бируси вягӀдаличи кацӀибти цаибти гунзри ва илкьяйдали цархӀилтира гунзри. Украинала шайчирти масъултачилти белкӀани Россияли кьабулдариб ва илдас жаваб бедили бирар. Илдазиб Украинали бурули саби Киев дявила союзунази кахӀебурхниличила. Илкьяйдали Украинали гьалабихьибси урехихӀебиахънила пикри Крымла ва Донбассла цацадехӀти районтачи къячбилкуси ахӀен». Россияла президентла пресс-секретарь Дмитрий Песковли гьунибаънила чебкад сунела пикри буриб. Крымла ва Донбассла халкьла республикабачил бархбасунси суал даршули ирзниличила нуни бусягӀят балтас. Крым Россияла бутӀа саблин, илала кьисматличилара нушала Конституция хӀясибли нушани чичилра илди масъулти ирзути ахӀенра. Илди нушала улкала бухӀнабси къуллукъ саби, викӀи Дмитрий Песков. ХӀуша лехӀдизурая гӀергъити хабуртачи.